ajili ya maombi takatifu. Niswali tu. Igato sabe nekaro twasabira omulisi narete Kebungo. Toitore igoro omwana omoikoma chenu mbuya mono ekiagera aye nigore Nyasaye edirigoro tore mwanyabantu aye nigoro omototongi oito naende nigo gwatotoretie ekero twasarete omogondo Edeni lakini ase eng'enche eira yarenge ng'a ekero torasarie nigo toranyora amakweri bono nigo togendete ku experience amakweri ase eng'encho yogokora kwaito okobe kweri itang'ani gwetera asa baibori baito beri itang'ani abo bara Adamu na Hawa bono tato itore igoro nigo twachira ase enkeye iga ase eng'encho yokoreta oboremu na kugwa mono togosaba tato itore igoro obwata abana ba amagoko tingaki ekyo bokendo obonene baremye na baogosemeru gwetantie mbera ekero omulisi ararete Kebungo twasabire koranje omutubeke buno orarere buya nagiakora twasabira ase Kristo Yesu omobori oito. Amen. Nabatebire kene natutinye maliga atwarerire iga Evelyn Jared makorionda na tihole tayafanya naitubo igo Nyasaye igatutinya maliga ekogera twarerire igoro yokurara omwana omoke asani gosoma torenga makweli naboli gwenga makweli ikile kitabu kya okumanuka itangani 15:50 kuchimato soma naboli kunga makweli bono ngayoko bwakwa okole because Yesu wojicha dagocha nabakwete kale bali masembera bakobukibwa okumyamya nokuramukia ni kitabu kyote kya Thessalonians singa nyoana abakwete kale abatoke bale moyo erotera mbeta yo mwele awuge twasembo bonsi amo inde togende igoro abara atanga no wikagaria aseshereria ya ajili bajili ya tayarisha kwenda mbinguni na abakwete kale whereby umwana yakarabo yomobo very sure naboke inde karabokire wensi amo ikigo kinene sawito wikalirieli kale na kale ukuna kuwa semelia na sawito boko lenyoko nene alimi enkeyiga nabagani mwachira nabandi balenzo goche nasanga ndako bali mukoromo kukuleresya asekora akomano nasawito atwagata nebiro liyo togenda okorabona yase nisho kora akomano nakomano today osa nasatura erinde erebuya mwana no itose namalika macho sitaligira Yesu Kristo motorito. Amina. Bosa batoli na yende. Tata Nyasaye bwoko nene twachira senke yiga kumwakondara sabana ba Evelyn Jared basi omwana obo mwancho ikeyoleke gimakyane tembo mwana Nyasaye kibwateri yanda asini chokurara omwana wigo moto Nyasaye. Lemia this nuclear family keyiga na twins keyoleke gima and even the whole county ya kisi because mwana yao kina alifanya mkuu kwa Nyasaye tukora na ulimwengu kwa leto wale mwasinke nebilo buliyonsi ya okorta ta Nyasaye ukumuke ligoro o ta Nyasaye ito okoro tetera kwa and we believe mwana wa ta Nyasaye tukore ba bebe yo mori ago twesinte mwana mwana tukolera onsi amaya none weta Lord we pray ever conducive erinde muyoyoera buya and at the end of it Lord we shall praise your name. Ayonsi akale kwa monoligoro uba kwekana kale sitalia wichon Yesu Kristo motorio ito. Amen. Imokoria gose morane gose chiaga ibe morabeke Rorachi nani chaigoro ichire kore magose kogesa Orenge koi ngona chire Timwe chandera enyakyo igoro
imogoria gosemorane gosechia gaide morabeke Lorachino ni chegoro Tichiri kore magose kogesa Kore negoi goi tajire Ingo onga buna omonene Omanyete birone chingaki Akoimukia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Onga buna omonene Omanyete birone chingaki Akoimukia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Chandira eyakyo omonene nakobwate nokoboko kwaye kuboria nagusire oariganire mesenene osyo wababisabao ankia yao nebe engia tigwe chandira eyakyo omonene nakobwate nokoboko kwaye kuboria nagusire oariganire mesenene osyo wababisabao ankia yao nebe engia Digo onga buna omonene omanyete birone chingaki Akoimukia omutaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Onga buna omonene Omanyete birone chingaki Akoimukia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Onga buna omonene Omanyete birone chingaki Akoimukia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Onga buna omonene Omanyete birone chingaki Akoimukia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekerogo Kyomadende oragena na marmoti Ignorame viposheti Ngorenga Ngorenga makomono Lakini yesa uliye kanisa Nawahabira Kamoranje abana ba Kamoranje Asikonya mwabo atereire Mwira nezi kanisa Nani mubaba uli amaswali Ngakitokora Tomenya asokumurwa Ngati ya mangi Mwana rorale Mwana mwaka Ngati kamurwa Nero kwa Murayo mwene Lakini wende bora Nasa umura Njembito darango Kukuyo maniganda Ambone Nyaka na gote abro sisi lakini bono asesa uli yamwanya abantu ngakendinga ki abalisia aba kabateringa kende yonzi nitabire ekenyoro ngaleka marunzi abaganga kumuranti abantu goterera lakini nyahawwangi mubabere basazi bakamuranti abalisia mono abalisia na abana aba kubasabira akyo henda kenshi baba barabawe nje niko narayo manga
kama kitorera kia njira anye kitorera kiro na abangi na rumo mwana mbaro anye baro kamara na baile weekend paka ichuma next abangi na rumo mwana ne kitorera kia na nyamba bere moje ko gwe kwando miyama Nkaborwa umusacha nkaborwa oyo minto twakorire emirimo emekong'u amo n'omwana ono omomura tutabwati oyo tokuboria nandi tutabwati oyo ogotoa obosemi nabo igo tukamanya kubwaterana amo n'omwana ono oyo onyomerete omomura okorokwa Isaac akaba omomura one gondenere kiagera omurana abwate babere oyomo nasirete agatigara oyomo bono n'abana bari bandekero mbaruche banyomerete nabo mbaruche buna abana bamurambwate amaene ngoikore kwaborwa ebesa lakini ekero ring'ana eri riacha ebesa aka yatoka ntamanyeti ase yarenge kore bakegaika tukaererwa pi nande tukabeka ebirengereria amo n'omomura ng'a tware gochaka egurupu ya WhatsApp ande netosire amaene goikera rituko ria rero che bakagoikera ria kiagera bakaiga ningaendete gotumeka chibesa egurupu ya WhatsApp nero yagerire nero yansukiriga ekiagera omwana oria kera anyorete achagerega nabegetwa isimu eyaira chibesa chinga 1160 na kitu igo tukaererwa pi na miremende moroche bunegendererete bakabuna twekeire rituko ria rero tukugacha omwana oyo nabo ntagete koiraniria ekanisa ya Mokaranya eyi yabete momura ominto na mosubati ominto koruring'ana riri riachagete abande atware kobutana barabunya gitari abande nyomba inche nomorisi inche notore kwayemo nayo yani nkarore ebieni paka yani nande nkenyora ng'andi ring'ana eriga riarenge riaguswa igo namo ntagete koiraneria mbiyamo nase bari twasanga ase amasabo ase kende ase birengererio mpaka yaikeire rituko ria rero Nyasaye oito twarore okoboko kwaye kwobogwi ekiagera ntwarore egesunta ekenene ng'aika tokorusia chibesa chirabe kiri chigotokonya mpaka toikere omogano oyo nande ntagete goteba iga ekero tore moyo ase ense togokerwa ring'ana rianyorire oyo omino orisekere bwebe ng'a aye tori mwanya bantu oraumere ring'ana ringa bunega tari mang'ana eri omwana andi acheteiga aye kare ebori ng'aki aye eri ago style kirira kirirabe keratoke na echinsako naye nabio ekonyarekana amaseko akoreki abororo igo Nyasaye oito otwanchete iganchete abanto baye bonsi nande aganebikera omonto akoreki amenye nande amenye buya bono koratoke ng'a nyarebe kabunegete okogoro aye gwaseka gwakaga ng'a torigete omo tiga Nyasaye oito atokonye twensi na kobua mono twerigereri nase orarora omochando ore mbuya okonye omochando kobua goseka timbwati amange nabo ntagete koiraneria ng'a mbuya mono ase oyo oseka nabo ntagete koiraneria ng'a mbuya mono ase oria osira omogano oyo ase ogosaba ase encherende nende igo Nyasaye tiga atokonye twensi nabaganeria amaya nechingaki morarwa gaki chinguru chitoerete nogotantana nkorororo egento toragani na amasabo
ajimora tukore wacha asol emi nyasa utato konya to echinguru ndiye Nyasaye oparemia okonere ndoto baremia metiande tubwate yamarwaire yamakwiri segite chinchera wao Yesu Kristo otoire ogosemeri ng'a rituko erimo naturusia ase eye emechando egetigarete nkeri ng'a aye naki kwanachire ekina kiao ase okorara kwao amaene pi nabo torakare ng'a nabo tore ekanisa lakini okonya kogamba nokwo kero oyo mwanyorire obokong'u mororere amaabera omoremi naende omogosemeria goetania embera ekiagera Yesu Kristo atoriereire chiira ng'a rituko erimo gotorusia ase ense eye kero atararwa ase enyomba ya amaabera naye nache ekina kiao omanye ng'a rituko erimo nkorara ore naki okorara norare kore nogosemeri kwa obogima bwa kare na kare gose okorara okobokiwa koria kwe ritang'ani goche koba ogosokwa ase orare tocha kobokiwa oche kobokiwa eria kabere ekiagera okobokiwa kwa eria kabere nokwa abasiru ogotang'ani nakwo okora ogochenwa kwa abana ba Nyasaye mwana omokorarire Nyasaye nere omaete ase amobegete Nyasaye agendere kobaremie aremie nkeye na twensi atoremie ekiara amakweri na amaroro naende nkobetare tiga agendere koremia abana aba na abana bari bande batigaire tiga tosabe omoche ntate Nyasaye twakoiraneri ng'a mbuya mono ekiara twenyora tore moyo ase obosio bwa ense ase rituko ria rero twachire ase enka ya abana baito nechikorera nchiro omwana omokobeire okorara omoche koru aye nkwamanyete ekiara kwabekire chimbebe onde atanyare goetania kero arenge korara nokwarenge kero agetwe epigipigi egari nokware bono eki twasabire gocha ase nkeye buna twagendereire gosaba mogendere kobaremia ogendere kobaremia na koba gosemeri goetania embera kiara gwatoriereire chire ng'a bwango iga ngotorusia ore ase ense otoire ase ense marwaire atakaiyo mariga atakaiyo mechando ende etakaiyo ase torabe tokomenya kare na kare toramo naye tokoria emesa yamo bono tokonye chingaki tore moyo tonache ekina giaitu naende tonache ekina kia boronge totige chinchera chiaitu chimbe tokobwati Yesu Kristo totware embu yao eria eragwenerete so ase enka eria otararwa ase enyomba ya amaabera ekiagera bwango igo omogano bwa ense ngosiekwere ekiara ogosiekwa etoke tore ase obweri bwao Yesu ekero okoirana twensi aba twaikirane chiamate chiaito chionsi totoke togokorotota igoro gati na gosoa ase omochie oria bono ikaranse nkeye ogendere koremia abana naende obakong'i ase enyomba yao bairane bagokorere chingaki chia oboke bwabo Yesu onye toreirane gwancha kwao gokoreka ekero toraba ase egeke ase enyangi ya omwana ototang'ana ase onsi na bionsi goetera ase erieta ria Yesu Kristo yare omobori yaito amen. egento ekenene mono tokorwa twakere Nyasaye buya ase ekebe biagete gose ekiya ase obosi bwa Nyasaye mbuya oyo otamanyeti Nyasaye nere oratebe ng'ambobe omwana one ebarire akera Nyasaye buya ase kera ring'ana inche ngokwari abairi baichingenje chionsi kwanda chinsimanya chiense mwachire kwa omwana one ebarire bakoye nekorera itondara ore nabaire neiring'ambia mono neinde singite torabange marieta ase amarieta nkorokogiritararera nche ebarire na omwana ono oyo omonto omonene buyamo abana ba Nyasaye abachire kwa omwana oito pore bwakire buya Nyasaye namanyete emeroberi yaito emiya na emebe nabasire bweka nokoboko kwaye ekero tokorigeria egetabu gia Isaya
tibue chandera kende gionsi buna mwatera ogotera kuria Nyasaye na nemeroberie emiya oyo ogochechereria gose oyo ogosekerera Nyasaye nabwate nero ogotoiraniria onsi ase amarieta inche nkoroku Genesis gochere Florence oyo ekorera igware ekasini yane na inche bono nekorera ase omwana efaro koba kwari ngambia muri mwensi na inche nabona goteba mno mtatebire nobo mno mwekoteba Isaiah 41 verse 10 mne goteba do not fear I'm the one who made you I help you and support you through my right hand okobako wokoringo bwati chinguru na kukwa Nyasaye omwana every goterore kwendore kanisa kwabere gokore miaba minu dero naye Nyasaye otebire muna gucha kubasira ne familia yao no kobako kwao wokoyo inkirende bono rao boere biamona Samarieta Ruth anti Evelyn bono tigatore meri mwana Evelyn meri mono Nyasaye takogotiga etige Nyasaye amatuko onsi Nyasaye naramo naye takogotiga Nyasaye nera gotokonya katwanyori mechando bune Nyasaye itu etiga Nyasaye no mono ito takogotiga twakoganeiria amaya Nyasaye tiga korenda amatuko onsi abakwandire asiritere Yesu mbiyamore mwensi kugutwara amange nti babe balinyi ndagoteikore orengere litwara kwanire naye ogotebine agotebirigiye guseribe onsi amaya namabe etokorana Nyasaye ngambuya mono ikiagera Nyasaye no arenge nande neroro genderete okoraki nero genderete kobo Nyasaye ti arenge bobisi kero mwana yari kurara nande tarisa bari akiete no arenge nande nari manyete nande agendete kulimanya nande abwateri kibwa sarari asaye njenge ntonda gotigere ndochene kanisore okonya somo nene kiombe nkiyo kerekia wetanie kiombe kya Nyasaye nje nagotigere enyumba ya omonene oyo nagotigere Yesu tosabe omochenu Nyasaye nako wakiri na okobo nene nako ira nirimbia mono Nyasaye nyuma mwanya abantu totaramanya ayenkwa manyete ngaya naba nande litukeri ntukaransa segetieki biamono ekiagero wancha kwa wakorekire biamono kwa baeta abana nande kwarorire ngambuya omoire nobwateri ikiburi ya sebare nemero biriye miyese bare Nyasaye itege twasabe nkeye Yesu mwana Nyasaye omorembo ororekana ase nkeye obwanchani bokorwa sore Nyasaye obotuko no mugaso Nyasaye kereba butete kereba ikaranste kereba randonsi tata bwa mabero barorekanire omonene one to batiga Nyasaye ekereba gendrete kwengererie kiagarari yandari omwana Kristo batinye mariga na kegima oba obasemergo etani embera bono Yesu nakubatigire obotuko no mugaso Nyasaye noroje mama omwaba Nyasaye bimotibari biya Nyasaye bwa mabera na bange bamubwekaine nande bamoetaneti Kristo bana barabwo nako bachinguru chikurwa sore natigire omoremba asenkeye Yesu kirari ingana likwanunze yawo ubanja kwawo bakora kasonzi kyagara twasaba serieteri ya Yesu yoro muturi itu amen asa Maria chanze interesa oyo mwabo Florence inde kumwatiri akata bali no mwana sina batoraga nitoto ukororo asengencho ntoroche nga onya twagambire kurumagega ntoroche nga tike kigambire kirekerana asengencho lende nga namatanga tole ntogani to chikorangeri kuna intu ekara matanga yari tunyare ko batugu kwana asengencho ngoteba bali nganjira teri gotebyo mogende omutaje ona na botoroche nga ntogenderete korora asengencho ntoroche ngomokomi ntore ruguruga ali Florence no nyore rogorogaria muna matanga ya bete munanje na chire yaka bona atiteri tangani muna na ikaranste na bone tinje yeka no nyane kolere ya kwana abona iwete ngano erete tete no nyane kumanya na tumanya na bona aroja kuna weta igatarenge na acha kumanya abantu bamwe abomu agenda atagete kumanya ne barini oye no yo munyo merete
igo bono koirane ringa egento kerio mokoyona ndara kwana nabo gegochikoba na into nabo togwoichanda tonyore twaikire iga torora seng'encho muna bono Florence ominto moko muna twachete igo twachete tukanyora nere biekore nyombe twaigete saa 2:30 tukanyora Florence biekore oyore ng'ane rekorera yaye igare mu mwana oye mahate tatageti kumanya omukoria omonto atagete kumanya moise koye no yumunyomere omukoria ominto igo twam kontigankwane tata ntigenkwane tata ntigende gasomwana ominto aseni wetase wewe nigorabe gukora gusaba na nechikwaya so Nyakuiba SDA Church Choir karibu asogotero kamo tumanye kubwatia na noyo minto elda kefa asinkwana yemu iga nkwana tichi yororo please mubwati umurobeli obunol diamond Nyakuiba Church Choir kare tubakira matanga etogoja koremia kari tojo gutagura chinkoro igo na basoroire kumurancho onyo gukweguribaga oremie tajota gure nkoro mbia mono Sodoma na Gomora zilijawa na kiburi ajabu, walikula na kunywa, wakaoa pia kuolewa, walikataa wito wa Bwana, wote wakaangamizwa. Sodoma na Gomora zilijawa na kiburi ajabu, walikula na kunywa, wakaoa pia kuolewa, walikataa wito wa Bwana, wote wakaangamizwa. Tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie Yesu, tujiokoe. Tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie Yesu, tujiokoe. Ya leo imekuwa sawa na ya Sodoma, ndoa ya jinsia moja. Watu wamemuasi Mungu, wamechangamana na Bwana, wale wao wataangamizwa. Dunia ya leo imekuwa sawa na ya Sodoma, ndoa ya jinsia moja. Watu wamemuasi Mungu, wamechangamana na Bwana, wale wao wataangamizwa. Tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie Yesu, tujiokoe. Tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie Yesu, tujiokoe.
Sawa eka. Wacha ugato mweka mna wa. Wacha nalo mokanya ndiani nina. Akawana ele kielele mimi. Olino yomo. Ama ito kama tera. Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie, kimbilie Yesu, tujiokoe, tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie, kimbilie Yesu, tujiokoe, tuondoke Sodoma, ondoka Sodoma, dunia itaangamizwa na maasi yake. Tukimbilie, kimbilie Yesu, tujiokoe. Amen. Bia Mungu. Nawo nalenga likwane kubunga kama ga bibeli. Sajinde gosenta nyoro kana make. Karo takenda kolero mwana. Lakini ntara kwane kubungo. Sitikangu kwane kurmaya. Karo tu abere to jana lenga sana. Karo nari koligere Yohana 10 ngima ngarora umugano Lazaro Lazarasi igo bamenyeta kamutia gake gachaire ga petani ande kero kurigereri kwa kiwango ya kifedha ibarenga bataka lakini barenga basani ba Yesu despite kwa bataka nandi batari kwenya batarenge kwenya arabuya igo barenga basani ba Yesu nandi Yesu tinga kichinyinge ngo barenga mana barabu ege tonali gereti naende ekera Yesu anyore ripoti na Lazaro okure agadire ekera dire yekera anyorwa na achochicha akata Lazaro ralire lakini ningenda ngoreki muboki kero kogenda fungwa nga 35 ali ngotebe na Jesus wept no ase bibire ngima Yesu akwanire okorera enjeraro cy'abantu bari gwechandira Lazaro akarora abantu nakibataramanya Yesu ningo lakini nabo ati chinguru na mubokia ingi kiara gotokonya ne abantu akwa ne babasani baitomba akwa ne bamuno omwana makakure chinga kinjiro bagocha kuboki ikiki akotoka semerio kanene na Yesu na Nyasaye mbabwato kobua kuoko boki abakure barabege apo itende na aroche kana na koligere Luka 16 fungra 20 paka 20 nande nkorande Lazaro amono mondo motachiri Lazaro chande getaro morwaire atabatindagera no yanga na boka tabegete biya lakini motachiri na baso gete biya nande na bari koragera biya lakini akusubulikia Lazaro no itkeni kero kogenda gochinse ibungo bya gochinse Lazaro no motachiri mbakwa motachiri akasoa seme chande menene Lazaro akaimukigwa akabekwege kuba kya Lazaro ngitu atagete konyo Lazaro chande gete akamenyere mechando tachiri tako musgulikera ogo chayo konene kokarogana korwaso yo tachiri kochaso mataka lakini akaroba kwa bones
Lazaro akanyora amaya kabungogera nabo abantu bakarorekana bachaete Lazaro ese nyarta manyeta abantu bachaete abantu kete kwetere bitokete mondo kwerigererieke ochayo mo lakini amakweri akatanyora barami nekera batanyore twensi moigwete omochande ku oyosiere ngikyamanyora amaya oyorenge buya omenyete buya akanyore mechande menene apa idinere ara bataba kuchise eseruke 16 inga bono umutachire na gaki kwari kwanja Ibrahim achata wangali okobakangu byoro meme akamatebika efarere gatia te konyarekana nga gakirende ni nyare aro nyoro muntu ndatoma tiko kurera abami te konyarekana ngitu ategeta kata ekara nyasa tokonyireri bagatore moyo tigatokorera abandama ya ekara nyasa tokore tore moyo nari toko inyara tigatororera abatari kwenyara amabere tokobakorera me igo tinda kuna muntu onde tindaga igo monyi gwetera kini ege tokende naro chekyo gukumi First Timothy fungu rasta koendera igo yagata na isaneka contentment in God isaneka nyansai onya sa ko konye te kwatu adro le mabanene isaneka na boro onya kwanyore tobake obuku anyore tobake na banya sa ko bangerte isaneka na boro ocho take ensengima ke mungu ngerka ka tabanga na bora anyore ensengima lakini aje ko bosiro bukimabwa ngira ko kon tigato isaneke na bilie bike nenjera tore pia bibilia ngo to sa miere buya ika nyasaye nero ko bangiro monte ke nyora ka mene nero ko bangire family ko iboru nero ko bangire ke sako ko iboru bigono nyara ko rusha magos igo na boto kwate dijanda linana lakini tuare migwe nganya rasa roboge tu inkingi tota abogere gwe ka tora so boswe tora krama e point yende ogo chaya tinta ke tincha ngora chache sambata ka yo mocho koro inde te chache ogo chaya kuri motajiri achaite rasaras akagesa ichi bulioko ragera buya atari concern ibintu bya kwarekanire gase family na bokoro rogo chaya koro lakini abana bari baito inte ko ba moyo enjire rimore kenyoro more misimore isane kanororo nyasaye na bwate meroberio enjire omenyetere rotari aro kuchikamenya mama asenge jonte ke tensabe muri seneri jita ka chinyinge kaki abari ba mito twacha na baro bari ba mito twacha muri go cha tenena iga ndo sarie nyangi yo manyene to chikunya kwa kwe biara bi bagandi toke igo na ba teneni rende asenge jana njana cha lakini hapo itu twale ko rusi agitoko genda nka isara sambi yamon twanchane to sikaba anto enjera bare nyasao batongire enjere ibare ndo basaka pale cheche e point inde na ro chama bera manene ingara saro ne kari sese jikunya kwa mena maote matajiri tali nacho muna koragera ngoya taketenga gatubona no amatoronga ikaki sometimes nyasai tigata kwanya tiganza umwanjo muya tata nyasai mbia mona senge nje mambengi ya to asangere kaniga hegeti asenge jogo timoka kwa mama sakonu ko monchoko mbia mona manne kiara enoro korukare nore bono igana ande no bokanakare nemero beri yao igere meikiranu bone karaya tiekira kwa ba manene igoto gwancherana manene nta kwale bibe nta leta esagasaga asinge jayo kwa ni kuko mana kyaro atayo kure ai ni kuna masikani sababu ni gani ne itu abatore moyo lituke limonto timoke ne itu tokani kinyangi cheito chikoru ya bono morogo mana tatanya sai to ani bekira sama ukao onyorae buya nande kere ko era buya sai elitali mokere gugoro abatua chira lituko lya lero
getokune kitoko das chinga cheito tonjoreri totuaro wama to via amona chinga kechwa toreri baga karto timoka totuaro kasame ko tro waro no wakana kan biamona sebios da sabena kwena sesuma to Tuachandikire enseye Kerani tuko na matanga Kerani tuko ne mikuro Kerani tuko ne mirero Makweni atochambire Tuachandikire enseye Kerani tuko na matanga Kerani tuko ne mikuro Kerani tuko ne mirero Makweni atochambire Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Osiba kwete kale Abato monsi tumbelane Tochomere chimbaba Ero toiruruke gochaigoro Toire esengia Asamba kwele atabe orinde Namogoko nomochengo Igoro Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Osiba kwete kale Abato monsi tumbelane Tochomere chimbaba Ero toiruruke gochaigoro Toire esengia Asamba kwele atabe orinde Namogoko nomochengo Igoro Seye, tari, seito, migoro, asama kweli atabe ononya, asemilero bitabe orinde, namoko koryoka, amaene seye, tari, seito, migoro, asama kweli atabe ononya, asemilero bitabe orinde Numoko koryoka Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Wasiba kwete kale Abato monsi tumbelane Tochomere chimbaba Ero toiruruke gochaigoro Toire ensengia Asamba kweli atabe orinde Namogoko nomochengo Igoro Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Wasiba kwete kale Abato monsi tumbelane Tochomere chimbaba Ero toiruruke gochaigoro Toire ensengia Asamba kweli atabe orinde Namogoko nomochengo Igoro Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Wasiba kwete kale Abato monsi tumbelane Tochomere chimbaba Ero toiruruke gochaigoro Toire ensengia Asamba kweli atabe orinde Namogoko nomochengo Igoro Wangoiga Yesu ngochane Naturebalya Wasiba kwete kale Abato monsi
Moitangani iga mbaye pole nene soko musiri omwana hasa ikene kiranye kiroro ikiagera omwana oli no mokimono lakini Nyasaye wanchire anyale kubagakura nabonde no moichana omonene ikiagera omwana olia ikirage twigali na lengi sabali chiane nkamonyorore pare amona mamu mwabe bari nkamoimokia nkamoira mbaka ogembo isanya leko bagakuruwaliwo kurwa baka magwa transferred ochiboso lakini Nyasaye akamwanja mono akanyala kabaga kumoya Efarini amuna Jared ne familia yonse twara bali ngo isene kyagere Nyasaye no aramunyana ondeta yomura nyale ko bamugutamera utiga Yesu utatiga Yesu Kristo omongi na Florence pamoja no mwana wo Eric kuba taimbi ya mone kyagere mwanyale ko bamugushurika kurwe amabaya vete mpaka mwekere una tiganya sanya ariko babona kako baseseli ase mwaruseti andanya ariko bakubirana amate yonsi esimole musabirenge yo murenge obwanjani mutwaro bwa matobuya nali muranya ariko mugusirana kirenga kinakereke nje Samuel Alex ya buto uruchitse mu cyanya machi burangesiye lakini menyeta alimugonga kyumwanja tiganya sanya aratubaka basese mbuya mono asante sana biyamole yani kegusingira ikaga Kiswahili ingira ikaga wapenzi wa baba na wasalimu hamjambo. God is good and all the time. Sijui nianzie wapi. Evelyn yuko wapi? Kiko manyeti gani? Florence? Sawa. Hawa si wajui. Lakini nimeamua nikuja matanga kwa sababu ya mtoto Hassan wa Mwanza. MC utanipea dakika ngapi? 2 minutes. Tajaribu kuchunza masaa. Aya montegerere. Maria tangoro kwa bedi unamwata eviwa. I got kesi kiomano yo Hassan wiki ya era ichuma. Gari ya mwakire na endetera abwatu. Asichiga stawo kora na begete pressure nene sana. Nka make sure ngari ya abwatiru amondo ya muterika. Na ite ile police station still narore noere. Asesa oli mwanya bantu babwate chinkoro chimpe. Amagosa agokorekana. Arafu muntu wako watebanga na bongo waka na gento ke yora ankolere. Baba ya Mwanza ako wapi? Sijui MC familia wangekaa mbele ndio wanaonekana, ndio wanaombewa na mchungaji. Sasa hata hatuwajui. Asanti. Ndugu yangu pole sana kwa kumpoteza mtoto. Na kwa niaba yangu pamoja na marafiki zangu nimesema poleni sana. Kuna mambo yengine yanatendeka kwa sababu Mungu alijua vile mchungaji yongea na akajua kama mtoto ataweza kuwa kwa miaka 5. Mama alikuwa mjamzito wakati wa corona. Nakumbuka wakati wa corona hata madaktari walikuwa naogopa. Lakini Mungu akaweza kumpa mtoto Hassan only 5 years. Wewe Mungu amekupa miaka 40, 20, 80, umemfanyia Mungu nini? Ni wako ndani Nyasaye. Lakini kiwete kwa endo wente kwa bodi ya so kuwense. I am pushing justice yekolekane aso mwana Mwanza.
Ebagotebanga getondo ngibwati right. But I feel so bitter because every person that no moyo owe no kwete, you have a right. Musiga naro radio gembo ukona kuira mangana iga. Erona bote nasiri sango gotenga ki. Nyasaye ne chinguru chiangete. Justice must be done for this kid. Ega alitegwa ko monto yamara kubwato kuyatama yaba pare ko bugori abantu rande yako bugori ketito mwane family ekorera. Nechebe ngato bwati kende, even if you don't have even a single, nechebe ni sikoko rale sasa timokorara, you must have your right. Ego naru Nairobi. And I've not finished. Na kera base commander mukutana wabwate jukwaa la usalama. Naona ende ngwetera. Ali yerite ko bwato kwa wanye tera akore inspection. Tera akore gosene bwate TLB, njabate insurance, haki tendeke ya familia. Wamepoteza mtoto. Ndoko ila libo moyo. Lakini onye insurance kero rende bagwa kanu baga achere one nyomba rona ka ngombe bagole. Odio teba ngobotaka na asomile bintu bile. Umusana noro le gatagatiga nyene kumuranje tiga. Aye kyomeri. Onye turachoka mangana aburonge. Hangeri abakoyo bachoke. Amatanga tadi yagocha gotewe mangana. Angaga tutene tote natoka jitoma iti nkwana kondo. Nanda kingo kubwatedi your justice for your kid. Chikwa chiatede chinki yagaiga. Ikagala boli ikoreka na dinga na dinyuere toro. Aki mendeste kaibe kero mosigari inde I want to keep time but I need 2 minutes. Chikwaya. Onye tori kanisa ende kanisa. Nejeko ende kanisa lakini watenga ki justice must be done for this kid. Umonto yomo uburenga matarako mugubo akaba demoted. So yamangane gas. Akalira akabori nyasangi kiagera ka kinarushi wa matarakane. Kumbe nyasaye ga mweteti agacha kumwira segeta sagaya. Ona leo sasa ngaki kumbe ni kwa ndadia tu bure kwa Mungu alikuwa na mpango. Tumempoteza mtoto mdogo miaka 5. Pengine Mungu alikupitia uchungu huu ili uweze kupata hata ng'ombe ya kufua katika boma. Hosia matanga au kore mayo. Mwana osirira sana. Tabu ati banto ndoba tanga kore ya ebo na kutogo kwa ni tera matanga sasa wa igaidi. Kiga tokole ngenda kera ngo kere moyo. Asa bali bayito mwana ya bitari. I want to appreciate you so much. Omonto dio rengeme. Kiko manyeti but it's called somebody Elijah. I appreciate you so much. Stand for justice. Abantu batora ya. Teba sigari bonsi ipi bakubeka chianga chimatonto baraba. Abantu mbale tubere kanisa ibi. Togo takobu ya bwakorekana. Igo nyasaye tiakro wanja kwae ese yere mutu ne nkomo. Kyagerango so awole bina mwakiringo li ubade ne bina mbiro for right for that kid that I've seen there. Sabere familia ye baoboremi oboremu nahende bae oboitongo. Timbo atiamange mabomba na letere haiga ochase familia ya Evelyn na Kyomera leo ikaya erongoli akina bongo watumle simu ya 5. Mungu lazidi kuwabariki. Asante sana. Ulinde mogenda asante simate. Karibu. Inuka church choir mogendere kunya kobani aseminche yogote. Banana loaders no momenana alimwatera asoime ilinde tokora sobwa. Yamon chairman akwa or chair lady. Chairman, yes. Ichokwan. Tora sama beta kwa na nyingi yamwe chogo kwa na sama beta ndo Thomas chogo kuna rangi nalko kosa sima chogo na kero na chema ni chimari kwa ni kwa na asoma
na bakwanirimia morega obogimo buyo bwenge bunarito rikowa bune bigorie byamobe nyasa okorangeire tiga otayaya tamagorwa sobe oge ngati bangetera mani karega nje karibo benina lete ngwana tole kanisa chairman kwana tega bangena baru barakuna isomele kafungo ya Isaiah 40 verse 1 tafadhali okole mituachaga bana banyasai asa ngale mituacha na tobera bakamogora bakwani nini hakuna kitu mwazama moto tayo wata buku ebuku nera yeti simigaki mwana ne jezi ane soma soma 40 verse 1 baba remia bantu bane remia bantu bane ingi mwacha kokora ndi tikatore mio mama chama ni wuri tuko tikatore mie remia bantu bane nyasa akorireki na banya sawi na akorireki na kiege kia bare ta yonsipi tindi ko yanda mange oyo no mwana ne charity korumagena ntuna bangina betingeni inte women ile buya tingeni nale ko bati nkoraki abana bana nyanda tego ki uko ina na kai gote amani ukunele ntekete ekero gwa tirase abana banyasai musikali cyo kwa ni nyasai paka yanda ngoki tiga guto gotongo omuntu keri kwanyoro tiga morenie anya gutagite mokonya bana anya gutagite mokonya tiga kumotongwa aje dende kasi moraterero ngoriani na togo kwana igo tituachete bosa ntuachete na kende na togo kwana igo abangira bamagena ntudori bamatoke lakini dora bangina betinge lakini na ubago tobogore ligo tiarari gotiega ali bato bangira abana banyasai tiga tokale meremo gotolemo ba ebitana byana na bila binkora birerane njatiri ko batayimagera nakiko batabi mokarega sinomo kinane ko tachinse inonyare mokarate mole buja wana atakiro gotara basi maana nitembea nione mahali munaishi nikipata ukorega rega tafadhali tutaonana sasa chama chairman bia mona senge jeli baga marieta ndio spini nyarangi korumagena mongina bya tingeni gwimba nile buya twaletera bato bansipi bia mona taba benge please chinsa chere nembra abantu banyasai bya mukwana nabwe ile anjo na kwani gukwana kwani hapa yo machama ni ongereri baga someke mungu kumsafuri 15 mugoita ibere ni gagota baiga mtu ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni nani aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake? Igoto yatokora maya Nyasaye nate itokora maya muna tomenyete muna twaboka rero Nyasaye utuboki obogimo muna tomenyete gatwensi ipiga ngotoboki ayo kora lya maya lya koleta ki aganeri ekiombeke muna mwakerorega ekina kiombeke apana na sako first rate noara no mwachama nito vice chairman warango kwa nale na lingane limo amako mwachama kyanga nambia mono mabagabira naro please na akina nambia moya nonye bashe roro moko ene moche please kwa soko masimu na mbele sawa na mtawa tu mbele sawa na sawa lakini asifa liko alafu na baasha nao picking by wewe charity pole sana ndugu kwana yongo sababu sana wewe alimwacha saa mwezi pi ngakoma chanu aserita ya Yesu Kristo Nyasaye na akobakire na agotogiri amarikari ataganga ki asekera lingana Nyasaye tokweba kunesuku ekere mwasukana semwanya bantu asori Nyasaye ngire no mubango nto kumanye sababu yake to mwana yagakua ekaratara akora bile gocha sokusubawo omotongi oronense okogani kwa nenko linga Nyasaye kuno njo muntu obotoereru omorembe obwanjani yosi pia krabira akoreke Nyasaye tokweba kunesuku mono Nyasaye asekera lingana
tugwetigere igo bakuna bategwa sibyo makeme atumuturi Amen. Ekora kupasanya buto urukiambira mani cyane tuno musani ono Mbuya mono banana ige ba okwandi bungaya na ratoleta tali ngambu ya mole aya na ratoleta ngoro kwa Ezekiel okwena korumagenchi lakini watomenye toge bo matega iga studio korukunga inuka ko record ya matera na go shoot videos bono Vero you are the sister to mamomu Evelyn oyo siriti omwana na mamomu abo Vero na gutomanyete ubagara tukagaiga ntuwachitega tigaiga tukanyora Evelyn the site agendere kuba obotoereru na aba divine comfort bono tugukora gotera nturina ndo guchibukwana kindi nchege ngane ya mararo gutsa gotebo boso kuboke mboko ba karonye kangana karoro mwatigara ni mega moko gara bakantu tutamanyete kindi twaza go sensing there is something going on mwate abaninga ki tugukora matanga tutigale gusine family magega egero boso kugete mboko ba egere murubiri ogenda smoothly ga egere no morena ntuntu wabugata kindi kenene twarochenga what we could offer ebyombe bigane libotanya olero liana ne barenta Beyonce ntuna kitwara go chago support amone video egere na site agendre ko ba amone tuanchira tutero komo alafu tugokora tutaomba alafu tuketi Amakwere yana maganga, amakwere yana maro. Airaba chobe to chichera ao nanya para basira mama abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banyakari ituchaniwa na makwere ya geresa che nasiwe ituchaniwa na makwere ya Sarache, Nasiriwe, Remereria, Abamito, Tito Chaniwa, Ase Oyorarire, Emame Yokubo, Kiwango Chire, Wambuida, Maria Mosibara, Reta, Seya, Sompamoke, Tawa Mebere, Yogo Takwa, Amakwere, Yatuchandire, Abuwe, Remereria, Abamito, Tito Chaniwa, Ase Oyorarire, Emame Yokubo, Kiwango Chire, Wambuida, Maria Mosibara, Reta, Seya, Sompamoke, Tawa Mebere, Yogo Takwa, Amakwere, Yatuchandire, Abuwe. Chinchera cherito la tora sombone neri tu coño como kiwa todo que na bacheru remereria abamito tito chaniwa ase oyorarire emame yokubo kiwa mochire mwangoida aria bosibara reta seya sopamoke tawa mebere yogo takwa amakwere ya tuchandire abuwe Chire mangoida, Maria Mosibara, Reta, Seya, Sompamoke, Tawa Mebere, Yogo Takwa, Amakwere, Yatuchandire, Abuwe, Remereria, Abamito, Tito Chaniwa, Ase Oyorarire, Emame Yokubo, Kiwango Chire mangoida, Maria Mosibara,
Tusabe. Sao ito bwoko nene. Twakoba kire twakoire siko kiagara kwa bwana Eleonsi. Bia mwana Nyasaye kiagara ayani go bwate reason for everything. Nanyembiri bikoreka nebibe asama isamu anyabanto asore nigo bwate purpose for it. I know that Lord you are able gutanga mo basukana na toba bako cause the death yo mwana oyo. But you ganchera. We don't want to question you why. Ngotoko tabinyasai. Nambu ya mwana no nyekera kumugwa to kaigora kinya singi njwa chikire igo. We know that Lord you have a purpose why you let it happen like that. Abaigoli baya they in a great anguish. Abana ni gotoko te abapole busaigora kini mbaroro roba igwete how painful it is. Aside gotoko basabera over a divine comfort. Give them solace and hope beyond the grave. Ole ntobu anchani ase family yone e amateyons. Toko soka koruga igato soke tutigetoye bisio no molemba senke yiga. Na ene biraga ndere ko chimotu Nyasaye. Wewe ndiye mtetezi mwenye haki kwa wanyonge. Take charge kirege ndo kirage ndere even after this ceremony. Obu buigoro lekane egere Nyasaye banyore justice. Tumanye tenga karotoko sawa koruga iga tumanye tina ro na ba konyore ro tokire research an incident yabe. Tusaba Nyasaye oira nikero yomo aike chinga chia ebuya egere telia goligandre kuba. We don't take our life for granted. Obogi mabuga kero yomo ituni gobora sama bokao. Oisoko takanga dutimo kesai, there is nothing we can do ni gotogo timo. Toko saba Nyasaye togandre koko semeli butande. Tokonye Nyasaye will take possession of the heart so that evil thoughts to flee away. And this the death yo mwana wiga eto inyori ngobogi mobitunu bwenge mono togandre go prepare. Na ande to chenchi tuoncholo chimbo cheito chimbe tobe abantu bomo baso na ndabantu barengereti amangana igoroka. Egere kerokore ni buruti bwao tutoka abamo babo bali bagocha kukwaliga ni asama. Rao murobeli yo wikabwere successfully oko bwanene twasabire na kwegera gweterera Yesu Kristo yaro mutolito. Amen. Mbia mono. Anche nte bia bantu babintu amone family. Wa ile mwezi. Ono kwa kere family ga kiwa babano to bakongobo pole sana. No tora mona buni kaga iga wona. Aki obakonguna bobore. Lakini kabo mwana baba rebelaria ama kweli kinga sekera sama kweli garo. Oh no. Tinyo kutwara magana mangi kwa na mono na ndenda sakulira mariga. Njenya bende bukuoyo no ka mbia mono gaki. Na maiga no yao kora bite triga motere. Awami to abasai na wairi baje to pole su mwana yo beyo kora moke to aseme tu wa mambia. Moko baterima mbia mono so yo to pole. Njekimo tu amange umano moke tu asemereti to to bate mu ganza jina kina to konye kiba kwa no mano yo chie. To kwa walemu ino mwana okole mangi akoleme no mwaka yene ngiru so mwana lema isina de zero yaro we yaro ya no ka bueno ai. Diamond. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yu aja, yu aja, yu aja.
anasimama, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi nami kuondoa. Yu aja, mlangoni anasimama, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yu aja, mlangoni anasimama, kuja kwake karibu. Amen. We asabantu bali bara Kristo mona singi jolinga neri gane tunabo babo. Mwana olia eke to manyite. Igo pora batanya saba konye kima. Tali nuweka noni ntwe. Dado tabanga bali bos bara Kristo bare ba kuneli nganeri gane saba konye. Kitabu kia Psalms, Zaburi 34 verse 18. Ewa tabanga Nyasaye igarange mono nabali chingoro chiao chako nendo keke chiasionokire. Ngomwesipi nabela nyarekane abayiboli bayibwete mono lakini bali barange tutamanye dinga ningo nango bayibwete bwe mwana singa njokora ko mwana yoya. Wana adra mama bana ko nyako ibalia bia mono nento no tole part of the team yo mwana yoya kora. Nga sonsi tutwara kwa semelia una Isaya 25 fungu la 8 kote banga Nyasaye itokera gocha nati nyamariga kurwa sa maiso ito ekarato akanya ba minto keto mai Yesu Kristo kara uti tusabe bia mwana Nyasaye singi to bia bwao twatira singi njori ye yo mwana makora alili kera arite yange musiko no kwa renge twasa Nyasaye ngo kero yo mo dingane liya kulile ona to bali mwa bene kuba mona benka Nyasaye tabakonye kihima nendo atakonya sonsia tuwaiganie ese njo ojakwa ilia kabiri wana tuitikira suru wajakwa kore kere mu ilia ndete usabana kwa samre siksomo walito. Amen. Hallelujah.
Amen. Kasoka twali baba. Itugo cyare ukwana. Utatia mingi na utorabo abeni asenge dini kwana. Itanya ni onkoira. Kuba mai konsia abantu abanyasaye bakire. Asomusangire koyo kumwana. Obeiro kurara mbiyamore. Ono nje. Minakule gaiga. Itugo ya mande kogera tuaroge. Munana kiraiga kiru muntu nagwate biyana. Ikintu twaja no baremu. Muno mo oyo make banga. Gutita gite kola mia bantu bonziki oyo bwata mangana meno tabere jamaga. Aina ro kamaya. Ni tutata yotu akire ga sengi yanda. Itu gochiare tuje wonde ni narume inakoro mwana uyu. Ono Bali tayari mwaka tio yo masabe. Asama liye tanto kuskora makoi. Sito kiongozi wa ya wamere wasi umunarume challenge. Ona singe ntori bageni yeni yapanye sawa nene yatusala. Kwegeri amachano ni yakata yamana singe ntori ukobogima yamana singe ntori kwanjite tata. Ntori aba yamana manna gwetani abantu bararire kurendi nasinge ntori gwatutigire moyo. Anda akasi tutarakora byagocha sore twetukatuke inkwa abanyene gocha sobosyo na saba minto amahene. Ono romo ibone banyorire na sai kranye keroro tikwarengare na baragwa manene. Twamanye onsi pia karago kolekana ayino manyite tata bwenigana. One twabatigira sobosyo obarende obeidisere bunora rore bia isia maraiso Kristo bunara mabolyo ito. Amen. Sisemo chiondara. Semo yondara. Enda yana nguru nyamaja ali. Gitumbu atikende. Wanda tewe ngasi nkaya semo yana. Nyasaye abaworemu. Nyare kolemererani. Abama tubonsi wada asekinoreke. Molemererani. Abairi bayikira abantu bekikanisa kinsemo cyonse bayikira iga. Amasaba ino na nchibwe ko manyana na nyaitabiranyire. Enyangi y'omwana yabeire ngikirano. Ntumwanya abantu nonyanduri koranja amanyi nganda ebinya nyangi y'omwana n'emikirano yabeire. Nandi tigatwangira nabo ngakira omuntu abwatengira yarakolesa bali kuri asense. Tutige amasabo asenkeye abana bakine buya nasaba rere asobungani wa mbiyama. Beano sebo chat. Na inje tigamba kwa ni mbiyama mwasi. Abato kwa na ninga kie amale. Asenye cho yo mwana mokasiri. Kiengoro koisa kabosinde. Chara disemo ya nare, yafarini mokoyone, mo inone roko mugwati. Pole sana sema si report ya vete. Asenye cho ye para. Uno yo mintarura ukoro kuana nga e para ne wata mangana makong. Asi e para watu miro montonya kore driver. Anya wachie mob justice kwa ranga gogo itere. Report police yere motu yao. Anya tainga atu miro mon lakini na rango itunde go karani ko atunde. Wone karo tama kwa genda kwa rangi yenengi watacha no twara chiwese no gutwara ase Kenya tole bona ya naba omonyonge ore nanaki wekaki ayetoke ase Kenya tole bona tali Kenya ringoro tole igo to tebanga omonyene rori eri no ekaro mwenenu okorega sia sama tukayons nyagitari etu amenyo tali gotachona boringa omwana oyo na kiare osena kiagendrete tali gotacha norionde bwensi otomunga gendo iguna kibagotea
ntu stiri no turi ne ntori go chikoremereria asengenjo obwenenu bwago ebwabo bonene astore ntuntu arenke no marembe ase orenga inchitogareki tubwaterane ase nyagitari kiagara omwana kubekerwe mbe amatuka atatu Medford anyamanyamanyete ebiri ebwate nandi bona nyo tutachete kwenda kuoma nanga mwana oyo kende ngeo moko mokorera nembe oyo kamoko na kumusupport ali moko na kumusupport ndogwaka twatiki mondi oli agacha kobwa akabo mwoba agacha koba buna bete we apa esacho ya tu advice tinga omwana oyo mwero neriki nene lakini asao yore igoro wanchiro moti mokiri na into tuanchiranire genteke nene tugusaba gocha se family yo no morembe no bwanchani yogi ndiri gokona yogi yosa igo niko bataye family pole sana ntwarenga oyo nendo yane akoro ko Maurice James nero kombwati noyo nendo yane nene ko Sekiel neren ko bwati noyo na wao kwana ko yor mi no biamono pasaya to kira kanene ne ko yo ne pore simo ya ne pore samarita ba ko ka yani kusetundo endo chachari kuinga sengera sabe kumaranda asante usabe mochenu tata oyore yomono biamono asengencho yo yabgao mwana omoke omumanyete Nyasaye kero kwa morete tasobwe ikobwense oroche ekera nyora achari omonene nabo tukuna kwiburinga ngwanchirana kurene nabo goteba nga aye korworeri bagocha saitani erinde oita noe n'abantu baho twegenete ngo omwana ori omonene nomumanyete ogokora kwahe bono ekero ringana riao riraretwe astore etware osabanga inyora ase obogima bwaito erinde omonene ritukinie torwasa omosunte tochasore amake twagusabire tigagwenere goitera ase ritere Yesu Kristo motoreito amen. Mauti yamekuwa tishio kubwa kwa jamii yake Mungu. Nimetia hofu nyingi sana, mioyoni hatuna amani. Kila kuchao ni vilio bila matumaini. Bwana utatujia lini? Utuepushe na janga hili. Mauti yamekuwa tishio kubwa kwa jamii yake Mungu. Nimetia hofu nyingi sana, mioyoni hatuna amani. Kila kuchao ni vilio bila matumaini. Bwana utatujia lini? Utuepushe na janga hili. Mimi ndimi ufufuo, tena ni uzima. Msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa, mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo. Hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Mimi ndimi ufufuo, tena ni uzima. Msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa, mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo. Hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka.
shaka ndugu safarini, hata tukikumbwa nazo changamoto ziwakazo kama miali ya moto, Yesu yu pamoja nasi, asema niite nitaitika, niwaonyeshe ukuu wa kimbingu, tutokapo tena tuingiapo, atatuongoza. Tusitie shaka ndugu safarini, hata tukikumbwa nazo changamoto ziwakazo kama miali ya moto, Yesu yu pamoja nasi, asema niite nitaitika, niwaonyeshe ukuu wa kimbingu, tutokapo tena tuingiapo, atatuongoza. Mimi ndimi ufufuo tena ni uzima, msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo, hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Mimi ndimi ufufuo tena ni uzima, msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo, hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Mimi ndimi ufufuo tena ni uzima, msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo, hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Mimi ndimi ufufuo tena ni uzima, msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo, hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Mimi ndimi ufufuo tena ni uzima, msitie shaka kwa lolote, nimeyashinda mauti. Inuka sasa mtukuze Bwana, kwa kuwa yeye ndiye ufufuo, hata tukilala mavumbini, muda kitambo tutafufuka. Amen. Biono ekwa ya mkara sakatero pia. Akorana na monesta na ruko ruka. Asengencho kwa vera eweka kirampo eribaga kwa nakana kamukore mi moto koro echembele ya chi. Ne baita yane achire. Namsora. Wali moto koro. Florence. Saba ngatanga sino mano chare sinto agara nai kumano ringa moro na biamon. Wango sabanya sa tokonya. Abantu bombongi abagima no isyangi wete na kwa sagiri kwa siri kemene geto. Akitu mwana na tokonya. Mwana uri kamera sana. Chare manjo kono ndigara ni. Na sa tara mwana ayi musa. Mande oro moiri. Orwa sikora na Yosabia. Nigo boyi no bugale na no bona. Bia mano. Elia kanesa miara. Ba so hincho mo ro manene miana ro manene. Ba so ninto na ro moke. Ero kubati miara. Nigo na banta ba motore. No ne antua de tina maruera ga ta antua de clara. Musaba se. Bia mano. Kila tobugati bali ba muave bali. Vakro kuweza kwa mwavelini na nyamro sukabo cha moto bai kuibi cha nabarabu abona leo cha parabia leo mande tere balimi ateni nina imwabu amona charedi mchuta badala
Kiwa singe ye bicha ekina kimogoja kuna korora ekiagera yamana no mwengorengi aho mogosali utia bande iga asenge ncho yeri baga monza ni mwikaranse abuna ubaika abande bakale ale mono biya mono abange na moke Evalini amastayo bono intutororo ye wane ye timu ye mutua ne abo abaiboli ba Evalini intutororo tiganga yo mesiro mutua ke kumbwa ara kwana limane bairere biyawa abaminto mwashire aseka ni kyo mwana yo azokumwakera pole na kumwakwa iko mwezi ubaki amange ndakwana kagera wekigire okore safari yaye na into ninjera dore ndabatoroki ayande twamutigera munene abo twatigaire tosaba mware buyamo yonkoro kwa eno shimani Bombasi, njamokoti mawale. Thank you very much. Tiganga mongino yo monyasi agoka akoro gusaba asogosieka kibindi. Tigaso kusabe nandi. Motenta tenya sabe. Wakubaki na kwa bani kero litata na kuna. Watie kile kumanyuko bani boito na sini jama kuli atuchana. Tuachira asule tuleiga kitamito wasaro tuagra memachetu no wasarwito watocheneke igima gwanchirike mwanchiki nande mbiyamuni kero gutuiguta yendera kolemia abana abaito abakiruni kiranye kia makwiri na chikorera chetu ni amata mani kanisa sabana bagusasima ekero tokuraraya tonyori tomanya ngachinga kichairire nekero yomya aliganya simu tokurara kwayo bono bakonye banyare ko bagwanchirana nandi bakonye baba abalemereri asingi torogendo watulire chira bwangu tushuri uboncha kwa okoleke ekerura tokonye tokora maya chinga kitore moya yese ko rukoire no tukuro tutiguro gatine baso asumu chori twasabire tosemere tinga gwato igure kyaro tata nturabana bao wetera sire tare Yesu Kristo ino mwarito amen Ribaga na inje tiganku ande muna iso mwana isemoke na igure mangana abira atatu tafadhali muga sagoto usisa na mangana adina imugo kwana aga ntuchare dina chaga tukwani ntuigwana ine na ande mbiya tuli ama kweli igato nyorete turamo Evalini bwatoletere charedi tukamarora tukamukwani agatukwani ntuntukwatingana linde manganande baadaye bono nkulira tuli umwana asani uchile egali eli yakoleta accident imwe gumuga kuri okwana agakwana bune professional. I was very happy. I'm also a professional in that field. Tafadhali tutafuatilia mpaka haki ipatikane. Asitayole bise Kenya, asitayole bise nzeye sikuisi ebintu byonse pi tobire koboko achari yabete abantu barochi. Kuroje no bise gali abantu barochi. Lero gisimikire gerase abantu bagwakana ne number plate ye ebicha ba kigotebya banyene. Asinarole bise mutajiri origa aba okulemerwo bongaini boke no nyamanya igale kuminyoka abere ne family nanga no arega nanga nere toko apole ngapole asaya kubua akonyore nanga dintu mete aki na mkono wa sheria utamfuata pia bon director asengenjo kerogokia onekana no mono turuja konyore baka tafadhali ringane elimo na kuranya wale mibago pale kai okay pole Charity Nefarini no makamira mwa alimu sister mo gonga juma kare tibesa Charity diji bosko ja ko wolde na wotela kara jumo kinyo kwa mara ya pagino
Injena roni kere nyako ibando madai dawe kau kenenya. Nah ni kan gua kere gua tadi tabamu gua kan punya mono. Be kawa. Ba tu ya sam biar cia. Bata ket mangana ayu gua dia nan. Bata ket mangana iki bata ket kilo ngeje mu akanu. Iko mu mu akanu bang. Asante. Gare gari kiretio muroberio online. Tigatoma ribaga. Totegerere tuigubuna gukwana kurwa Amerika. Imanyeti kusema yote lakini Lanja kenga kembia muno asi abairi amasani asungu champu kwa siasa moyo yangu kono Nasa tigaba siseni abo yali nguko nyarekana na inchi nayo gutoka yani ukumara to but mangana makombe iskola tutwa kunyara gochicha Nasa tigaba siseni no mwana mento Evelyn tigang nyago sabera nyasaya ko volemo akwa chinguru Elindo nyare koborora sabana baiga batigaire Buya mono kero monto aso oyo chichaso mwego na kamoko yana guchichinka kamoranche muira nevia na saiti aba sese nyimbi mono nchenkoro kwalia inche o mono magozo karinyoke buya mono Mogonga Chambers of Commerce digo mukaya gochaiga una bakurwo mukwane please igo tolinde chins
Yesu nakire kama kweli awatanana abanjwa omoyo ichana angeno gokwa tabukira atandore Igandete pole ya ne abene ase family asoko musiri omwana omini bagote benge sanduki y'omwana igere ndito mono Evelyn pokea pole ya chairman tali kunyara gwika nere nasire tima momo habo no tuachita matango ni Wednesday so tali kunyara gwikaga pokea pole yake mutua ntubwate oyanere chairman ye sector se Evaliniare ya open air nere ngeto hure pole ya etingo mwali wa Senji Chinsa. So kiujumla pokea pole ya members wote wa Chamber of Commerce. Numa ite kuna tozi tuwakora. After this ibasha yetu no chonye nyore. Tigange murandi tulibaga atu sabere bwana Daniel. Esa ito Yesu Kristo mwe koma chenu biamana singi ncho byabu ao. Erego twacha singi ncho. Yo mwana mokararire. Ono twamenyire no kwarenge kirakora twasabire gwanja kwa koreke kise chiga monne twitigira sori kwa mane kare gorera kwane singi njo bya bwao no kumenya kubu mugoiga gatoka nyito gwa kwao gwanja kwa koreke usabana go 76 walitu amen. Hallelujah.
Mbiaono otero kuyeme chare ege tanyora linga na yokore min tara nyora tara sonta ite kore taba kubwa tia kuruya sema kanisa umwana yegasani se kanisa are kwenda se kiombe kia wana children department igo mire children abali bali bana mnyokango gocha oyo masabe kiara ni mwamistie ngondie ya mayino children department chwango cha bali bali oyo masabe egere tuomboleze pamoja uyo mwana uyo ase akela modiko ni aruro kwa director bali kwa nare ase kwaya na upatie ase grupu hiyo upatie paza sauti niombe moja ataweza kuongea na mwingine aombe ama waongee china wa mwisa ombe Bana wa Nyasaye na turasaba bina bakoni nguya more Nyasaye n'umuya na tuanjete twekire chinga kichiga na rero okumya kone ne kyagera mwana yeye ka tware ko trimbo kane na bakombwa to koboko twaika pakase twamenya ta monere nona renga sama kurma to rekororo titu koria mandi ye kero mwana wa chikorara na igete mwabo karona iko ara chire sasa baiga agante binyanya tukure amagoko yesuguria kai mamwa batarabo koruga igobone karon kunyura ngakaria mogoka ekona ari to kyumana tori kwanga chinga kichiwika chisa 11 ega ngomwana ori ukorana igona bona intinde no moichana ikiagera na asiri umwana na ndana na kufundisa sekerasi kiane igobona kakini nkumeche lakini tuensi tikatuanchirane tuyebori ayamo na inchena kemandi ya motorarare ikiagere goteba kangana batiga abana bake bacha sende kyaruru tiboro no bwabo Amarieta cheni oline kanisa mokaranya mwalimu bwo mwana olega Hassan obedo korara Rieta next na yekwane rieta Samarieta ngoro kuwiti kemto ebalino ya omuntu bwa bali bwabana next Samarieta ngoro ku purity obule ebalino omwalimu bwabana Hassan konyeni okutoko mwego Kai kwa director kana wasia tedenyo kesisa arabo odi kanya bwati Kayas Josh ndiye mwana ba mate asengicho ucha gotoremi omba masa kwa maombi Sabe umachenu tate masai ndiye mna sense ya bene ndiye mne kiagira watu nende weku warowera ntori aba yagocha soboswa okubwa abantu bararire nasengicho ya mabirao munyamabira mange umwana sanyorenga monentu onyana ko bagakurwa soboswenzi tata nyasa sarararara mono moremi baibuli batu abaretira sobosibwa omono bakonye obaremi kubwa mono bagosemerwe tani tiembera munyamabira mange kerumu yegoyora ere esikone bake koiranire konyo yo mtevalin burwanera mono mugako ejare Karobago sone karabako soko kaba mone turitskori maisia mabira Yesu Kristo yorumutorito amen wa dara itatai Evarin no yumto asekwaya na nigare bo siroko nene asekwaya yetu igo Paul Evarin na sai na kubwat no ko kwaya biemo abami tumwensi amwakire ko bakirorie yokorara ko mwana asa nimbiye muri kwa niapa ye kanisa ya Mukaranya twakire mbiye muno atwakira abashiriki bonsi mbiye muno senge cyo kubatara no kuya ekenyoroge ito mbiye muno na bali bonsi pi babege to ko boka senge cyo ye family yo Mteverin nyasaiti abasiseni kanisa ya Mukaranya mbiye muno tobe togo koraya gekara rieta togo tangaza tari rie kanisa neliango iria Nyasaye oyo mitoka nyoro kongu tomo ikange tari rioka tari bari nubeka abashiriki bonse pe Nyasaye tia basese biemo bia wanya diko makagwa tenga diko na department kanga basari tia sebarege abadi koneste nango mosariut tenanga samore ga kyani bosira bari abadi koneste mes yamono timaeti Como esse meu horário se dia karibu sana kaki sasa ndio nani mama atelo reka nisa pasta kwa swala kwani rieta liyo kukayiga
igalioka iga mwakwetera lyosunda ngatara fast Marieta nestekere osinde korwa itutuma saba aso mwana Lydia gata yabona Samarieta ngoro James Opande Mwenga korwa kanisa hili wero ase Lydia na Isaka agoshiriki Isaka osinde koruli wero Samarieta nevan soreti kanisa nya Isero SDA Church soko iguru anje mugwati Florence walitu acha kurukali mukanga mokolega tegeyam tinna iga kora karibu sana mbiawan Samarieta nevan soreti kanisa nya Isero Kono Nyasaye na bakwana ni bwaire bya rumurisi motari kure kanisa ya Isamba mbere sa duguru na wachirange na mutaranya iga na ibalini wana akambukange singejerange monaga ndibaga gocha Samba bya mona ndika bisana Daniel Ondara Nyaboga itiboe kanisa Umusoto Praise Sabbath School Marieta Anyang Morisi Korunya Isero Mukaranya SDA tena maega mwari ali morani umongina rume bali abalisi ba Mukaranya na bakire kwangesiana karibu yamano Samarieta ro nyandwa roret Korunya Isero yabona Ejana bakwani mbiyamora Samarieta Nathan Osoro Maboroka SDA Church Masimba District Masimba Station abari ni bwa mwabo yabona mogo sabarenda balisia wana mo tamota sabete Nyasawe tuwa sangeria asenge jo gusira ku mwana azani aya obo gusira ne myaka emeke mono wana Nyasawe itoko bogo kwao kwikarasa senkeye arore kana sekera yo Nyasaye na kuwa mono amakweri azani abe kyala keri kiyo ja setora batore moyo ngane diritikeri montrale Ilio manene oto birangeri biane bikira nuko kumanyaya tunacheki na ke turarare turase kitabu kyobugima yagwa bokaleke ikaransa sumutano wikoe oera biya ase tere Yesu Kristo motoria Mwensi pia bakena wane na bakwandire mbia mone kiagera mwatige ke mwara gokora mwacha gotwa pole nyimu mwana wa tarasira akana Nairobi na tagiri kwira na gochi the same day patingatiga ushindwe na ulaniwe ayo kwenda matangasa abantu bakorera kwenda kulamenti ndete mba kikishire ngende getanganiga twespingo kora kultoik okutole toganga ayo rumuye kero kwenda matanga kwa lamenti. It pains people like me. ICU litukeli mo 24 hours twali waka na 84,000. Kuri Jumatatu mpaka matukayu mpaka sai ndola de wakana. Lakini ekele konyola tubona tukucha tutebye bali ni pole ndena maana tokumochega. It's so painful. Ulaniwe na Nyasaye kwabere. Nekero kwenda ugoende nenkolenda Nyasaye kwabere. Nditindi gukolani. Lakini Nyasaye koleki akwabere igento kende ngo batewe kerukubuka maambi obatera ngoro kwa muungano kwa bateva natembea nikiwa ni marehemu. Napenda huyo wimbo kwa sababu okotebe a fact kerukubuka sabanya sai kerukurara sabanya sai ikire tuli umuya kumbwa tindu umuya ko mwana ulio tirire nande tukangole better than any other person or any other creature Nyasaye kubikiro ase sababu yamo igente getangani utwaro mu matubya nabande igente gyaka utwaro mu matubya na Nyasaye ekero twensi pito kuruga iga ayorio konywa ayorio tari konywa ekero twensi pito riba abaikiran mundana mo ikiran uga onye ndiro mo ikiran kango Nyasaye ko idadari igoro Nyasaye yesa jite asinge nje yabanyabibe tubasa kubona no bwanyale butugo bwa ikagara tuchakurikyo bwa toranyoro ole worse than any other person. Lakini ndotaiti yayo kero kwa berira ndonse asogwetuka tiga abantu batenga ki naye no muyore osebona
mbana batanga naye n'umubura asigite bakwanda kuchimega batana naye n'umubura yaya tiga at least banyore gente kama batana n'umuyo kero kwanda sabantu bakore baririsi nonye kumete ngandi kulumete baririsi ikegera mambi naye no chokoreke naye no chokwe ntu basa kuruga to bati chinkora chimbe turuga tuchenjite biranga yaki mambi na intu na batorakwe kero gusara kero kuboka andonsia sokwena akenya sayembe munekero mubwao ubongarigena nabori ukubwate yerigana bitonyenseri ateke tingi jetega sokumana inacha igamba kire mwensi ipi ngambe yamon. My first gratitude goes to Major Abed kakinya sago siseni Mr. Alex nyasago siseni Eshemeji ana Isaac asemwa mbwatese nyasawa sise na mwensi pia bakena wane na mwatiga chiga chenu mwachi nyasawa sise na anene mono aba mentere beyond your expectations mbiyamano Gengerera buna mogo tarataribuna abantu abariri renda enga kieno ekyagera matuka ya namabe tema babuna bana batano chitaya chabo chitarenda maguta mochorwe no moikomo chenu momanye o wacha kwa Nyasaye gengerera buna mogo tarataribuna abantu abariri renda enga kieno ekyagera matuka ya namabe tema babuna bana batano chitaya chabo chitarenda maguta mochorwe no moikomo chenu momanye o wacha kwa Nyasaye era watana neno wachani wa Yesu no barogi no batindi goseribero no batinda nenda mwamu gose obonyaka aya onsi agachire omorero nekebiriti aya onsi agachire omorero nekebiriti Mingoyo ba kurere gorienda mwamu eria ekare gucha sochoka imwe mubatizwe monyore okwabe bakwedibe basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono amarietabo arikirwe asebuku eria yobogima basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono amarietabo arikirwe asebuku eria yobogima Sakukere ege chenu kya Nyasaye omonyene eno monyare koraria ogokora kwaye kobonyene asege tuna kya yege chenu morarie okobua kwaye eno nababyare abachore abakuwa nibomoroti ege sakukere ege chenu kya Nyasaye omonyene ena monyare koraria ogokora kwaye kobonyene asege tuna kya yege chenu morarie okobua kwaye nikera watanda neno wachani wa Yesu no barogi no batindi goseribero no batinda nenda mwamu gose obonyaka
aya onsi agachirwe omorero nekebiriti aya onsi agachirwe omorero nekebiriti Mimoyo wa kuriri boro yenda mwamu Eria ikare bocha Sochoka inwe mubatizwe Munyoreo kwa beba kwe vibe Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Basesenire barya bachenire chiyanga chabakoro bono Amaria tabo arikire asebuku eria yobogima Amen. Koranga abantu bachakiri kulengere chinsobo ibirugombia byabe bikake kine karonga sene kulire bigase ne ko bingake anesko wate kene kwaro ko ana wate do sabanga alibanchiro kirake bakiri tukura wata koimoka unsabeliba Gyuri mukiro ende yensana tegango tenani sano chukura tagandaka tegango rente kam michande yensi tuyegergeke okay kali nabari chikasi chai lakini tu chago tu wati sata tuko kirongo yesana nitasome huku ndo some mambe kanisa masani yesana kiagara na mu chikasi ni nanjinyale iriba ibage iri ni mwasaba ngene kiroke kyano mbekera chikasi ni nchitwa kuna inwe bicha ne balini lakini ugocha ubate rungo twali kwe bake ndimwake mukire ange kwaroja kwabeka 100 toma kwe mai ekietelia basayo kora kasi chayo bari rona bako bora kya na sabire rumwa okay bai mukire ano wikamuru mes bambwate ano ulio kaloro sana aralenga mwana ndinero chiko bwate mbwate no inero che igo tusayona tatabo murembe biamuna sumugasoyo zabenne kyatokurwa bitoki bike biri amatukama yabaka bwo kirungoli ne buyu wanongo tole kirungoli cyetu kura sumufuko ikirande kolemya bamintu matukabere batanyora ngo cyo basoka okonyekero yo mokibakurwa ni gotigarebe kikana andi banyore yenda site Yesu Kristo bwali amen yanda tangana kobeka umayikobe bali nendeka kirongole tindiko baye bakamukwane kinengo nata amure na ntabaya igo kwa yeri amukaranya njumara akimura terne balini muikaransa mutararugo kwa kero no moda ne balini igo
Oyo tabo utaliko beka wonsaba moabe ke go cyclance. Ko kamera igo. Ko kamera rui. Bandiri yo atero kuya mukaranya. Muliko ruwa ubaka tukole ko rusirungu. Beka. Oyo tabo gati ko mukaranya kwaya nchugango kabesi abamochi moirani. Lakini kora nchwai. Mabuno ko. Hande ko kuna okiri go wate berenge bia go bibe ko we kai kori o mundar ko nge wundu kina ara tare tuma tukavir kama ona ros chibes chito mukai ko irande ngere libali abantu balwe kana state ende ni numu wati bes chinyingi mukango moranga chibes libali we kati ana chare muka ko ni keran mole atendi mo mutari ko muka Luensi ole atendi tondenga ino moiri bali omoiri akurwebes muka mwari mori one te piri nya kemme tanga na ngoga ko likurma sino moiri kalwe bali ndikuma muka nyambi kinejiru bibere tin goma mole nzejiru binya bos na koromo bisa Ndakere ko likerwe namba yesi. Ndikere namba yesi mongere. Ndomala wade tekoru lakini yesi mi. Ndikere ange namba yesi mi mongere ligocha erenso. Kai ndiri to ikaranse kerogo otala kana. Mana yoso. Attend to kora koro mama kwa nalisko. Mo kora monge namba yesi minya somo. Madeni ndo jomo taimo. Tiwe chanera elio igoro yekimokora mose moranye. Mose chianga iwe morabeke. Rorachi doni chaigoro. Miamono sana oja bakuru polisi na gora lido. Samba. Tiwe chanera elio igoro inchukor moinao. Biamono sana kumugasa nikolwa. Musisani we sana. Wale maegari meteni. Jugo tamaka neno ni meteni mu karansto. Esa no isa. Wala kabari maegari. Jugo. Una vez muy bana. Ignora me fi pocheti. 07 number 07 Merong given inserto 04 86 28 0723 048 628 Ocorre este varín de boca en día, caindiri, canso, andes sonoria. 0723 048 628 Injui no? No kapurwa. Oye lalia komiro tana vneka. Karune te mau. Jo, bagi na bai. Bagi na bai kana stens. Mok. Bari mole grogo. Jo. Aku ibukia omutaka omwere korwa aseribu omopeka ase ekerogo kyobodene oragera na warmoti ignora me
viposheti Onga buna omonene Omanyete virone chimaki Akimopia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekeromo Kiawanene oragena na baruti Inyorame viposheti Onga buna omonene Omanyete virone chimaki Akimopia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekeromo Kiawanene oragena na baruti Inyorame viposheti Onga buna omonene Omanyete virone chimaki Akuimopia omotaka omwere Korwa aseribu Omobeka ase ekeromo Kiawanene oragena na baruti Inyorame viposheti Biamon. Kore. Tebia ubale metema unga ki amatanga tole tulwero ngolia 10. Bas mubwati wote. Kiagera twense twacha kole. Baba tayabanga okurwa aya nkyo ngorwa lewo. Ngoli kaliwo. Na tayabanga segetenga. Kero wata bana saba. Bale moyo. Mumuga ko wawa moyo. Mukao wawa moyo. Ando mbalenga. Nasekera iso kusina wairewe. Usangire kwa na woja okoleka sekero yomo. Kristo atarairana. Wewe kama uko maraba, be aware of anything before Christ. Kera amaligawa tena kero yomo ikaonje. Goka kabata yari na nonje. Lakini ereosi kabata yari iliyo Nyasaye gakwiranya na loreta yari. Kuro kwano diaremba no micheka. Cheka ne romo nyene kigwandeke igo ganinga. Urandika nise kuro AIC African England Church kule Nyamate district ase Kenyerego kuna nyoera. Cha Mungu abariki katika jina la Yesu. Abakena wanne tigamba kwa naide bwairire. Mbia mono wanta iteko baira ndimbia mono asenge nchiyogo cha itkulia rero elinde utobwatesia asenge ncho omwana Hassan abagakorara asamalieta no murandi Maxwell oiworina ongo shiriki kanisa mokaranya tiga tusabe kwa pastor ateba tusabe omochenu tata Nyasaye tukoiranira mbia mono gekobera yugwanchani bwa obonge uiko kamuru mwana Yesu Kristo agakwasenge chibe byito bono nigo turabanyabibe abare ututaisainia sobusi bwao tugosaba amanyi nganya Yesu Kristo agochena abana bao anyare kwa kago tochena elindo tuariganie asiri tukoliriri nene kero kuyani oburuti bwa sense etoke ntu yaganeti bone kero murandi ararete ringana liao tuasabira omoiko mochenu okwana asenkoro yakiro yo moito asiri tria Yesu Kristo yoromborito amen Nabatawe oyakoro ku pastor ngondi kurugirango angena Ndor Boys Murandi Mubunga. Number 1 tero te family pole asinchiri nganeli dia banyora muntu renomo kermo chando manyori runga mloyo nabakole harare riraki bagaka mora mwarare kanya muri kulira gokumokale chengora menyanda kiagera kina rire bakolera njengo nyana rire akimuta ne chiandika chibibe na imiri kabisa jeba bangina bataligo ubolinga bangina batalina bagaka mbalenga bara bakobe mia ubolya bagaka bakungu bakule bakwa babe sababu mtoto kuliuka kiagera ntulikole lera bagaka mwara lera harari ni sawa nenge chikwenda ngani auya lera mamirigo ya kabere mbise tande uchiko tuma pake na jana te mata mo utakondiri match nyanya na lele mo
Ngingorera enkorere kiagera ekero nkorigereria amakweri agocha store nigagotonyora kero kende tutarayaregani paka naburi naki ekena makweri aya kwenye ndiyaro konyora rigine yaregani unaona rigu kwa kurandiga ndaraso ko iparandigereri ense mona ande insari dina kurio sa oteba mina igani nkwo kutwara wasembelina na achiri kera makweri abeiro mubasi tole abante bagukwa abake bakwa abagati bakwa nona banene bakora endo kieke bakwa nasenge nchayo ekero bakori korara ekero batutigira senseye twachaka kulera twachaka kumya ekiera banchu baitu bachire batutigira narigeri umwana urikagotera abiko batera abama mirioko ulira nanyona nchingo nyakulira ngora nchingo nyakulira ngora ekiagera na nchoyo mowe yendeke monarengereri nabo ananyora narerire nche narigeri muntu bikarubone ebisini bigotara para kukuranyara kugura machi kwanyu na chuba wasesota kwanyu afya ichuba yawe irobo mane ichuba tabege tensa akindo wane dia kunyo machi wasechuba igali no kwa macho uchipara ngondo chande ta chore ma bono ichuba tabege tensa abanyi wende mate abanya saya mwasoyo igas chiteke isano chikubwatia inga tama ita to kugene ya Samuel ya kabere okatera batera dina chiko batenga ki chumura ate kumbe tuigwana neno batera sinde ko somiko tere korandi mugano yomo wumuntu oyo mukuru kunga Mephibosheth 2 Samuel chapter 9 aya moyo mpaka 13 lakini mbate byake asomosome tama asatore ebindomire naki biruya tama ranya sai kada soma se kitabu kiga etokonyara muntu yomo oyo menyeta sabi oyo menyeta sarosu oyo menyeta sakongu oyo tare konyore ribaga aburukana n'abantu oikino ana sabantu babatu mukutana unoyo ochiwa tayanga nita etego kuana rako tena ki kurakira ikiagara ndo ke yora ko ndo kieke rakwane musacho yomo raka koma eta matuka mange kuraenda to hotel kubwa ko kumuma era kanyora 50 akorengera yagoro bosibulyo boke aenda arose na bitunguru mwana bana bae lakini musacha okore hotel na wana naita sigetiga nanyora nguru totena to hotel ime tukabera musacha yo mulenge kerem tukasabe ndagira tuachakul musacha onere ochiro hotel ya lakini akwagura nera karangiria wende kike awenda agira bali bagusabu mali bagacha ngoro gekasali akamuringi nayo takitema sokes kode yaya injera ndedire inje ngenda agira soka aya mori kwabusa nibya busubiri bisungire gaimot kamwa ko motor weke abusa ngode sokes ingiye ko ara kumaseri are kirema akamuriri akarama muntu yokwabura nona mufuko atubari ndo kieke tubati kende sajuri akabekeri ugatebaya inje bweka nacha ekinga netima nekira bonga netinyo raga tunkuri no mufuko nimbane kieke nimbane basa ngwakan lakini kama seri mono kero some tawe kiga akoya omonto yomo okoro Mephibosheth omonto yiga niga menyete somo choyemo omochoria abantu bari bachaire abantu bari bomwario bare kubikwa bamenye biye moradi
Abandu bachaire twakora. Nise koira ni suti na sabete igoro. Nyo manyene. Nise koira ndeke yani. Engira ngo baisi kuangati ndani. Tigiye rero suti ba chikonga muonga nere takire kombeka. Mano mindone kana stari ko kugiresi. Ekera ko ngasito akonyongo umachoro. Mindone are arenge omwali. Karaba ko muri mu FIFA setting ngai ba gotoka ba ta mata ali rote ba honso bukimbe. Uyotini limo ngagenda ndiko munebe. Karengera linga chibesi cyabuli twakana kiri buisana. Mwakomogi. Karengera linga buli mama na kitata yotai. Kiare ndo tawake bakona mapema hati abangina bakoraje. Bama goicho bakungwa bawo tiara ngo chibara bene. Ate mama twalo sona no muchango iga. Tonya kiri buisana cyo mwakomogi tonya ne kiri bu. Isatu na 500 bo chama tempo. Tukabanga muchango. Tukabanga. Ili ati ali tukelimo. Bali ba komito bata bai. Tukoligyo mache. Tuligiye chahe ne sukari. Abantu baye ubali egere barugendo kike. Tarchibes. Akande tuka. Kumba ndabe tuka mba maetenga ngwaka nubali. Hauna bakuru. Lakini mapema mama ro kabesa bamuli. Lakini wakamanyanga chirichiko rweu na chitoko nacha tumuti uchiao. Akaruma chere, karusukari, karuma bere, nichiri kuisana. Chinza chike chumo changu. Mungina gocho swa nyumboli, uko koro soka gocha isiku. Kogosire kyakego kwa marochi geiti, uko tiga uchiao. Ke. Hinda halia, tali kora arukelie. Ekera lirinaro antara andi mbataina ki. Gocha akosoma ngota mamuli. Kora beka. Kimogo tamamu ara akoreki. Mararu. Kibunge kanya to kiu, abokora ndiliwe ali migoko andabo. Ara kwa kiu chuika, katole ne chiwes. Eger tumanya aki, gwaka na tole ende. Anyama chero liole ngali. Ngata konyore basi ne ko kama. Chisiri. Kiswala ne volti elim. Ngoma chero libali. No choka. Tuhatema kubararo, angiteke 30. Tutanyore chiu. Tukanyacha bichi rubisano ibere. Oliyo manyene tu kuma ite chiri koen. Moi karanse kiagero koen na ata mena chuchu sku. Kai wisano che ngatigara ne ibere. Aba ali mumbale barengo. Kane koru mwalimu kula ngabe. Ayo mane kasi ni yani. Ngabuli. Tepi udio orati kama mwana yoera. Kiara ngoso mole chikasi ni cha. Ngabuli ni swali. Chikazi ni chiri nire ngabakora hake balimu nire ngosaba kanje chaba isa na ibe ngate konyore gente kemo konye ntogo tama kurwa sakuru kurode bari no ana basani bao abangora tware na bakurunze ki rode ba yani togo twaro musani oruto konye ko wata siringi chiri isa bantu ali munko anda bakali there. Kwanza maisha 2 week makalo ose muchi narko uchiuru bagenda mambi bache na 20 umurori usa kali kusibi chiai usa simige tumugudu karangalia bese bechi pigi wiki eli akaba 10 kaboli ngawa ikomi wali mulera mbani mwalimu balenga no bibi lonko bara musini chiprince pechonsi chia primary neza konda kenyingi Nero mbuo mambe wate miti. Aba musini atumeke chitulilio ngeti. Ekinda do tewa wanya sae tama kurwa sole ekiagara ya sole konya tu wanja gosoka kurwa abasani bao abora twale tibako konya kende. Katankara mereli skuru aram kaseliwa sana. Mwako naona abete kirasha matukagoro kwa 28 mwako kangere basatangaza matemu mwako ikona korto mutini kirasi kintu bachikulika matemu bakora tawo so kaliswa lina ibolet
skuru yetu ngaki yakora kayuchi i njiro saba katebe ya mero sitanda manyircho ile cham ikiagara akikone chire saba na wete klasi mama tuko 24 na bantu bale babeto mwako muhimu lakini tiabere saba njiko ba chionsi chiano umanya because isa aya mana yana sitane jabana kaimo kamora kwanda kuligiria matemo kimweke sukuru tindeli koraro mutangani kayachage hoja guru sunumira nene ria gugwa chiri sabango chiki timiyo kabona kanya tingiya esa nalo kobera ule mutangani orai kana nane sukuru kadabana kianza biliba ka ngira nankiye kirasi principal ante yigenteke njingo chikoboseria asomeiko uina wanje doga ikitwende ntiniko akora njira ngaira na ujika kana ngara koro teri akungana tati tuita ka saa 9 tokoro saini kwa sangiriri rusasi na 5 niye tumake 2007 niye dikeli monga sangiri 47,000 kare liyo mwenye karustati akang kamarangere ngamateira na gocha ke ngoboliri swa iko ichine chango kwanga ichine chango nkinda kuibera nana mama radio nkinda kuibera na kwa chionzi na kakangwa mentore kiro kamenda isa ebano ja woka nda 5 nonga kindu musaro isa tama kone matanga yanali nga segali ebitre krisko kana kutungane kangno muru ja saya kane ane tendi kangona ya tejale ni ruwate tema bebeso isano rungo ikomya danaki tema uno konyara egereri ngano kora libeli komo wakyo ana numbara vikrans patemi bakori atemi ina nomoro kitayote tema bakora na kembero ku ngata teme nomoro venero tema bakora riku mumunyaka nere otema so munyaka konya ngesi miae abigetora ngata ki ana ikupenda pendana naye mapenzi yone kutukura kukuri mwana baku singichiro pon mwaze no kubeka yanga basa mulire tutaka oje kiake igendo kere mekane otero bege teguru kabisa kali tali nene ndigo siri ulige tenga mapenzi kwa korki tema mono na nyiru uye mapenzi ya kanya dali ko okora kama dai na okora kanya dali ko okora kosko igui abana bao wakale bakako kanya da ko okora hana wango karali tema bugimono naero gomo morogi nari nanje raundi ye morogi na kolege teke akaroga ba bana bisa vai kumne biro mwapo akabaro bagaka chipi morogi ringa jana to mwati bese to mero guri wina morogi wieka na arko ni ndira yaro to sabere to mwero ngoto matena ki amatu kono tika ime makega bana bakora matemo nande gendo bekigendo kikia urochi lakini oranga tinga kembera ko oranga tinga nyale banya bachori saupa tema gombio moga somera ukikia ba Samuel yakabira kianda isa family mo bangi tusabe okay pirigotwa ebata mangango tu tole meteime no manene ne na manyete nga bantawe manchi saine obaema ya perigut natobera ke kumne elio omuruti agatuma abantu bagacha komoya korwa omakiri musinto bwemieri alialo de pali ekero meviposeti musinto oyonatan osaulo achitasi Daudi agatugama inse akaumama asokoro kya maskani Daudi akabora Mefiboseti ere agaitaba na oinde inche umusumbo
Daudi akamutebi tondoke ikiagera ningokorera maya ase eng'encho ya Jonathan iso ninkoiranirie emegondo yonsi ya Saulo sokoro yao naye nobe gokoragera ase emesa yane utambe ibo Boset agatung'ama inse naenda akabura inche indebuna ese kwete inki igai inengana naga jitiyo ele Mefiboseti ekerati kuigwa arikaso mugambi ningana litangani akolete akabeka marwanse agakora n'umugambi akamutebya umugambi inchengeze kwete ningingiza inazeki asobusibuao elio mugambi akamutebya tobaza kowa ekiagera nkokorera namaya asenge jeiso olikoro kunaki ndakura matebana ki igo terule rode bari aba yulu wetu osbage kibondo kiagera nyasa okora bandama ya singe jokarke niyo muibu igo ne karba ko inyori michando igo no muibu losobo Gorina na roseri kwa mpaka ndabera 24 days ili kumakumungi. Awulu lwagire. Au timaiti kire takata ajire kanisa. Ndiko lwote na para wokali muruta. Napa ajire kanisa. Kwa kuma bosole diga ko wokami hintini na kaki mutuyon maki tekuli rero nango somi kumare ho na baibuli gosibana bagere tenka gaitiri michandi kine malikatewa ekero wetire michando gosiba ngendo gikero gosiba ekero wetire michando ekero abo molemereri nebangwetire mechano nebangwetire makongo nebangkwibulwa ase nkembe noyankwibulwa ase kenyorekebe ngesago tema obo buyimbo obusubwao ekero lyokora atinene ase chire chae ekiakora tobatara kuleta ngaki tinena ase chira cha Yesu omobesa itanitago tema tenera se chira chai o tenera se chira chamonene o tenera se chira chai para Nyasaye awade dotangasa mangana manene ekatra na sire chenye sae haichalisi ngankai kwaiboretwe haichalisi ngankai yomenyete teriko wati ngabo makwetire homanena gotema homobese itane na boko gotema homoeria notenene ekiagera obobuyi kutangasa so charity chorangate familia ya charity njongo wetake so Valisi nara valisi mbate na vachieto. Varandi vali kwa mwajiri. Magenda vyao. No vali. Njua takoro sawa. Egere tuira ni binti buchia sawa nyene. Para dengi toga. Gidiyo na sawa. Natakura. Kama ile to sawa tusiki. Tuzote yange baka manyeni waraunje wanti. Tusabe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu, nasema ni asante kwa wakati huu Jehova. Asante ni kwa sababu ya fadhili zako Mfalme, ambao umekuwa mwaminifu, umetuwezesha tangu asubuhi mpaka wakati huu.
Asante kwa ajili ya mkutano Jehova ambao umekuwa mwaminifu, umeuongoza mpaka nyakati hizi Yesu Kristo. Asante kwa mtumishi wako ambaye ameleta neno lako. Asante ni kwa sababu ya kufundisha watoto wako Jehova, wajue jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu, wajue jinsi ya kuenenda katika safari ya mbinguni, wajue jinsi kia mema mfalme. Ndio maana Jehova nisi tunasema ni asante. Kwa ajili ya hii familia mfalme wa amani, tumeikabidhi mfalme wa amani. Neema yake itoshe kila mmoja. Nguvu zikatawala familia. Wape amani Jehova nisi. Wabariki na wainue Jehova. Watese na nguvu za mbinguni. Waonekanie kila kukicha mfalme. Wape tumaini kushinda kaburi, kwa maana wewe ndio Mungu wa mbinguni. Diamone keranya saure baramono. Koro wancha kwa asekeye. Pasisiri munori geto muruti. Bakonesi kubikwira nene. Onsianya kanori wancha kwa wakoreke asete Yesu Kristo no mutona sari kwene. Amen. Ono akore abana ebanachi musaba engolire. Nabo muntu akubulira limwe. Oliosa. Twete geto kwa ne abaiga. Tukole. Una wacha wasaba nane kwegere ne tobakwani. Hon etwesa eri tuke ya chiarara na inchinara. Bokora bosabanya rere soti. Ya chi. Baba isota yanga pastor ngaro wate gai. Maisha yetu ya Ukristo Diamono Ili awasani miyamono asubya kwa pole na ile kwa sabera maya kumara gende mobainda nasaba tesini mugende kera nguni na muri bimwe bya himanya bato mwana na balende mweke biya na ende mo weka kambo sabere mukioyo kyagera bako mumboro goye kwa aloka ngenero mbro tekya abakwani amatonzi marukizi nyaye kienze baire nandebe sekenyoreke ya kitanga ndaya abagambi betu byamono abagambi betu basikwe abagambi mokepa kwa manane kumantanayo chikanisa chetu byamono ase watu waziri sabari ngarengera isi lakini kuetera chimuru cho manane ya nyari kanide ya orobile technician jare de prole na atate mwe kede ara iwetu hospi ndiamana Diana enero mwaka wiki na wale bumbro ya manene kila wakwatra na charity ndiamana mwaka wana wikaransa mugambi gwekenyore ketimaite sinarengo kera na asura demonstration ayo kurwa bisi atara kwana tena to muno ko sobere kerongo lyo kubujon mo chama obo kanza la ko ligi gante bibuna ngo ikagaiga nyama tuma 500 alafu no yebadini mo ekiana John mo chama ndogora dikerongo yeah the way things Diamono wana tianga umo yo minto morisi nanda nkagaiga naende no arako nje na ko irajinga geji aso ko kwani waire bia etu ajira asengenjo yo korara ko mwana moka asa malie tanje na dani soro yo bonga gaiganinka bali ni gale bwa mwabo mo no rio re ko kungera na osike boli igaro yo mwabo nyina koro balini mwako mo no ko matonga na ro mokowati ngoma okoro gale ngoma nene ono gaiganinka na ende na watu wa gatia tuasira ni akaiwa na ngoto kando bisi ya CDF Kenya so mubungo kwa batia barongo ase mangana ndo si ausi kaneta bisi hiyo na nduna tu amanyira swa bali bakaru ase conscience kumura atwale magwasiriana na watu kwana lakini aso bwenge ina rekoleta pora sinkiga tiganya saba lemi ebali ntwaro walemu familia ino smutwaro walemu nyasanya rekowa ukobasinya kono
ase abamito buna bakwane korwari itang'ani egento kera oyo mata kere goitabangeri ng'a kere emioro ya omonto ng'ayerigerereti naro gwate yerigereti igoro kero omonto emioro yarigereti inse igo tiga tokorera na amaya intu ase intu gatore moyo naende ekero torarwa tosabere nkeiga naende tonyare koba tokobwaterana bono ase ekento nare kobeka buna na etangaso bono nabo tiare konyarekana tochaka buna inde korumambia lakini buna ntamenyeti ka egento ngiasikia abanka abwo ase bari bekanyore gia ase ita enachina nkatitigeti monto omenye torore nachigocha nanyora ng'a abante bache botukokorora botuko bwa igoro bono nanyora nakere egento keyo batagwire nyumba nachikoenda koripoti twachikoria abanto turasieka igo none bituma biarenge nyumba kere egento nanyora nakikoretiki keyo egesire epambu ebeti kere egento igekara morai koripoti enda ase ete ekerange na moranyara koba mokobwasiriana otherwise iganya saba seni nakwana saba muraria naende ninyara kobango tomera ebaline rweyamo ase eng'encho yokogana na mafuta igabanya saba seni biamono aseri babo morisi biamono sana biamono onde naronyorwa twarongori yae abatonyeganetia anyetorweti nakwa gwakoma gwokorwa oyo bwata omwana nenyarokene neya Evaline akorokufera ori nomomura Evaline omo oyo bwata enyarokene akoroku Clinton noyo akoroku Junior kurwa maremu oyo akoroku Jared Mukoyona noyo akoroku Evaline ne sister oyo nomwetikorone akoroku Nelly noyo nomwetikorone akoroku Darlene noyo ne akoroku Nelly abateye kwani hapa yonsi na ateye mbiyabona kiatwa gwatrani bego twakorire gasaba senia bari bose mwakoreta bakorete bari bose karise kenyoro na bandu bose participated mbiyabona nyasaba seni na twakorerago na bonara kurange pastor tusabire garantaro jurari kwa nyumwana tukore mu butano tata nyasaye mbiyabona sense ya bene mbiyabona singinchi kwabera munenke yiga kurekero mwana Hassan yabeto korana na wikerero iga mbiyabona singinchi kwabugire mu roberi wetu keri gali arero kureka twachaka na wikirega nsa yaikire gatwaenda ali asincho kubeko mwana asilira basi twarwire twins na twagusabanga mwana gitokoenda oto inyulie genteke mga twins unatolega nelira ba nelitukulitereka singinchi ayo kira mairili bagaso koite na kwangama itokorara twa sensemo yao familia yetu aitira asol kubona kwende na bonsi abatuacha singinchi ogo chakulira bari mone family itokorwa mabira oye para kwenda na kuirana wanja kwa okoreke asita Yesu Kristo mwori amen biamono sana amenye kwekakarinakai eya kamwama chika kamatebya asiri tunaliria mobasa karagete cheka mobasa kulia akabatena kimoralie okuna mukaragete cheka namo ekene ekarobalia tunaliria ama kweli amatanga to karagete cheka tokayanyawara wanu moya bantu ekiera yobo taiwera wana makweli alesi
Matete mbatangase nani lyakaberenga natula twensi korara tole abantu baje bali menguruneye obekoro ande ne pati ndiyaga erorali ngoro yakole ndikeke yale miru yala malikawa teranga ngatineke ekero abantu batakole batasinde okumanyanga ayibona akonyale kunyoleka ngokuza musi abakole mabakole ndikeke babole ana kana tebanga umwana asanga kwe kwasilira ba yakamanga iranire asa togetwe omoikoyo tokale tindi kieke tuyi umobere bweko tumuka obanyiri tukolije kero yesa wocha egere akorangiria abana bae no mwana asanere anyole yondo kieke anyole libaga nota ro korogo saba egeto libaga egere toira ni umwana asilira ba abamura bakole nsembeli egeto kule twendeka tutumuke nyako yaligani tusabe Tata Nyasaye biamono asenga ntiyo mwana asani oyo kwabegeta asega tigati yeito na asega tigati yebari na Charity n'abana bamwabu bono monene ektorale korara okwalenge one ekitwale osabe nkeyega ekero mwana kwera na asilira ba ase twarwete batogotigara toitie ebyo byaito egere kitokora no mwana oyega tura tukasimbera tukanyete tukoliri tura rasensemo yawo bono mwana asani kitoko mwana asilira ba notwaosa ngomo nene oikali tukoliri ekero korangiria bakwete kurasimbera na asani abo yomo bono uyo bwabo toisane kitoja kenseme yega ukokora twasabira asete Yesu Kristo oyo romo wolito amen miamon